Evet, hepinize merhaba. Bu saatte PKX oynuyoruz. Hayır arkadaşlar. Ya bir dakika. Arkadaşlar bu arada para yükledim. Bir dakika. Göstereyim size. Bakın arkadaşlar, 204 TL yükledim. Şimdi ilk yapacağım şey Özgüç TV paketini almak. Bir tane bunu alalım. Bir dakika arkadaşlar, girip geliyorum. Evet arkadaşlar, işte diyor, şu an çok mutluyum ve ödül başarılı oldu. Evet arkadaşlar, çok mutluyum. Bu arada arkadaşlar, abone olup bana 1K kreatör olabilirim. Arkadaşlar ben nedense bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim, Kral Şakir alıyorum. Bir dakika, alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, alıyorum Kral Şakir'i ve aldım. Evet. Aldım arkadaşlar. Ve arkadaşlar şey geldi. Update Girl'ın saçı geldi. Ay, tacı geldi. Ve hazırsanız gösteriyorum. Ve geldi. Neyse, o kadar heyecanlanmayalım. Bir tane daha mı bir şey alacaksın? Evet. Bunu alsana bak. Bunu al. Bir dakika arkadaşlar. Batız Maru paketini alacağım. Hazır mısınız arkadaşlar? Bende Hello Kitty'si var, göstereyim. İnanmayanlar için. Bakın. Kıyafeti de var. Evet. Bu arkadaşlar bu değil zaten. Arkadaşlar bu arada ben nedense bu üstü çok seviyorum. Bu da var. Ama bakın. Hello Kitty'nin takımı böyle arkadaşlar. Bir de Neyse. Biz eski halimize dönelim. Bir dakika. pijaması var. Biliyorum. Evet. Şuradan alsana. Dur. Ne alayım? Bak şunu al. Benim istediğimi alacaksın değil mi? Bir dakika arkadaşlar. Sky zırhını alamıyorum. Evet. Arkadaşlar ben tilki kiti alacaktım. Bir dakika. Çok mutluyum. Alacağım, geliyorum. Ya da arkadaşlar 2 tane 5 tane almak istiyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, alıyorum seti. Aldım, gitti. Yapma. Bunu mu aldın? İkili aldım arkadaşlar. Hadi gelsin. Evet. Ay, ne ikilisi? 5'li aldım. Ve şunu alacaktım. İnşallah ben çıkar. Ya da arkadaşlar böyle bir tane paket almak istiyorum. Ben paketini almayacağım zaten. 76 TL kaldı. Evet. Bunda ben bir şey göstereyim. Batız Maru paketini alacağım. alsana. Neyse, bir dur. Evet Gösteririm şimdi. seninle. Evet arkadaşlar. Bu arada Nisan merhaba diyor. Merhaba de. Merhaba diyor arkadaşlar. O söylemiyor tabii. Batız Maru paketini alacağım. Bak şunu diyorum ya. Neyi? Beni bekle işte. Dur şunu alacağım. Tamam, bir dur. Şu öyle. Batız Maru alıp geliyorum. Evet, aldım arkadaşlar Batız Maru paketini. Başka alacak mısın? Ve çok mutluyum arkadaşlar. Hadi gel artık. Bir dakika arkadaşlar, bakayım kaç TL kalmış. Bakalım bir. 19 TL kalmış. Dur ben sana göstereyim. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Neyse, bir dur. Bir dakika. Neyse, heyecanlanma bir. Evet, Sky zırhını alamıyoruz. Bunu almaya çalışacağım, bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim şimdi, emoji paketini almak istiyorum. Çok heyecanlıyım. Ya da bunu alacağım, bekleyin. Evet arkadaşlar, alıyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldi. Evet, 20 elmas da geldi. Nimmas ne ya? Ben sana göstereyim. Buradan bir yer. Şöyle Bir dakika arkadaşlar, kardeşim eliyor. Arkadaşlar keşke ben o değil. 85 TL bunu alsaydım. Neyse, boş verelim. Nimaz bu ya. Nimmas nerede? Nimaz. O Nimmas değil. Uğur Böceği. O böceği işte. Evet arkadaşlar, bir dakika. Nimaz.
Bakalım elmas alabiliyor muyuz? Bir dakika geliyorum. Alıp. Evet arkadaşlar 12 TL'miz var. Ben bir şey almayayım ya. Kral şeker alsana. Yetmiyor. Evet arkadaşlar şimdi. Şimdi var. Kral. 28 TL. Neyse. Biz bir şey bakalım arkadaşlar. 20 elmas lazım. 6 TL alıp geliyorum. Evet arkadaşlar alıyoruz. Elmas dedim. O para yetmiyor. Evet aldık. Gel artık. Elmas dedim ya. Evet. Elmasımız da geldi. Emojimize bakalım yine. Diyor arkadaşlar. Bu değil arkadaşlar durun. Nimas'ı niye almadın? Bak Nimas'ı almışsın işte. Bu değil bir dakika. Bu arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi Versene. gösteriyorum. Arkadaşlar bu arada kombin yapmayı seviyorum. Bir dakika. Neyse bir dur. Bir dakika arkadaşlar. Şunu şöyle alayım. Ne? Ne saçı? Bak bu saç gelmiş. Dur. Bu saç. Şuna bir baksana. Çok güzel. Hı. Bunu beğensene. Evet arkadaşlar uçan şemsiye alacağım şimdi. 60 elmaslar. Ya. Bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar geldim şu an. Özür dilerim arkadaşlar. Hastayım. Bir şey seçeceğim. Bir dakika. Bu ne? Bunu alacaktım. Aldım gitti arkadaşlar. Evet. Bu değil. Bir dakika o nerede? Özür dilerim arkadaşlar hastayım. Nerede ya? He burada. Uçuyoruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu öyleydi. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dakika. Evet Maya petimizi de aldık ve alıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Ya da bir tane kombin yapalım. Bir dakika. Nerede? Şöyle bir dakika Batu numara paketini. He gelmiş. Şöyle. Bu ne? Batu numara paketini kombinini yapacağım. Ya da Hello Kitty kalsın arkadaşlar doğru. Eldiveni çıkaralım. Hastayım arkadaşlar özür dilerim. Ayakkabı çıkarsana. Bekle çıkaracağım. Evet arkadaşlar böyle. Arkadaşlar ben bu terliği çok ama çok seviyorum. Hayalimdi bu terlik benim. Evet arkadaşlar çok heyecanlıyım ve Ayakkabı kalsın. Eldiven niye takıyorsun? arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Evet arkadaşlar şimdi 30 numara paketinin çantası çok güzel.
Hello Kitty kulaklığı kalsın mı? Kalsın hadi senin kalacak. Ya da bu kalsın. Ya ama bu daha güzel. Ona yakışır. Bu kalsın. Evet arkadaşlar şimdi gözlükte bir şey yok. Tabii ben bunu çok neyse. Evet arkadaşlar Batu Marı paketinde gelmiş. Eski halime dönelim. Neyse arkadaşlar böyle abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.